1 seh 29, bage pe calon sektor 30. Salam sehat. Ope denga sibenaken PA Morianta, mari radu ras kita ertoto, ertoto kita. Bapa kami si ni Surga, Bapa si tandai kami arah AnakNdu Yesus Kristus, la erngadi-ngadi Tuhan, ngataken bujur kami man bandu Bapa. I ja Tuhan, tetap denga ngejaga kawalindu kami seh ku bas paksa si enda. Bapa, kentisik nari ate kami ngelakoken PA Moria kami, megiken sada bagin i bas pustakaNdu si badia nari Tuhan, rehlah Kam ku tengah-tengah kami Bapa, gelahna PA Moria kami enda banci erdalan alu mehuli seh ku bas pendungina. Bage pe Tuhan, ertoto kami kerna kemahenNdu pendeta kami, si atena nehken kataNdu i bas paksa si enda. Kam si mereken pasu-pasu, pengasupen ras gegeh man bana Bapa, gelah arah kata si isehkenna man kami kerina tetap terpuji ras termulia gelarNdu, ras pe banci ipakeken kami bas kegeluhen kami si tep-tep wari. Kerna salah dosa si bahan kami man teman kami manusia, terlebih man bandu Bapa, e pe Tuhan, Kam si nasapkenca Tuhan, gelahna metunggung kami igelari anak-anakNdu. Enda me toto sembah kami Bapa, reh kami erkelangken AnakNdu Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami manusia. Amin. Mejuah-juah man banta kerina kekelengen ni Tuhan Yesus Kristus. Moria se-GBKP i japa pe kita ringan i bas paksa enda. Tek kita mejuah-juah kita ras isi jabunta i bas perkuah ate Dibata. Seh ka paksana kita er-PA, minggu enda tanggal 16 seh 22 Agustus 2020. Sope kita menaken ngoge kata Dibata dingen PA-nta enda, mari radu ras kita ertoto. I bas keleng atendu Tuhan, i bas rumah kami, i bas ingan kami sekalak-sekalak nari, ipersada kami ukur kami, ngataken bujur man Tuhan, i ja perkuah atendu enggo nemani kami, i bas kerina aktivitas kami dahin-dahin kami. Seh ka paksana kami gundari ngoge katandu, si jadi oraten kami i bas er-PA Moria se-GBKP. Tek kami, i bas perkuah atendu kepentaren si rehna i bas Kam nari i japa pe kami ngidah sura-sura Tuhan. Iogeken katandu man kami, pakeken Kam kemahenndu enda guna nehken katandu kebenarenndu, radu ras kami erlajar alu penjemba Kesah Si Badia. Oge kami katandu, i bas gelarNdu Yesus Kristus kami ertoto. Amin. Kekelengen Tuhan Yesus Kristus, Kata Dibata si jadi renungenta bahan PA-nta penelahan Alkitapta minggu enda erpalasken Kitab Jeremia, bindu 34 ayat 8 seh ayat 11. Iogeken jenda nari. Penipun man budak-budak. Raja Sedekia ras kalak Jerusalem enggo erbahan sada perpadan mbebasken budak-budakna kalak Heber. Subuk dilaki ntah diberu gelah olanai lit kalak Heber iperbudak seninana kalak Heber. Kerina bangsa e ras peminpin-peminpinna enggo ersada arihna mbebasken budakna dingen lanai ndigan pe iperbudakna. Tuhu ibebaskenna budak-budak e, tapi dungna erkusur ka ukurna. Ibuatna ka budak e jenari ipaksana gelah jadi budak ka. I jenda sehna kata enda, kebebasen si membebasken. Ya. Sehken lebe man banta, salam merdeka, merdeka! Ya, kekelengen Tuhan Yesus Kristus, 75 tahun bangsanta enggo ngenanami kemerdekaan. Tek kita, kemerdekaan si idatken bangsa Indonesia enda e i bas perkuah ate Dibata. Labo erkiteken beluhna, labo erkiteken gegehna, labo erkiteken kepentaren, tapi tek kita, kita mengimani, kerina warga negara bangsa Indonesia mengimani, percaya, tek, enda pemere Dibata. Kata Dibata enda njemba kita i bas PA minggu enda ngidah uga Dibata ersura-sura nandangi bangsana. Bangsa Israel enggo nggeluh amin i bas kegeluhen berbangsa bernegara, kebenaren Dibata, sura-sura Dibata, hukum dingen undang-undang Dibata melala ipelintir. Melala la ilakoken bagi arusna. Orang-orang tertentu, penguasa, pemimpin, ntah raja pe la ndalanken undang-undang enda bagi arusna untuk kepentingen warga bangsa enda. Kenca Israel ibaba Dibata pimpin Musa nadingken Mesir, i bas perdalanen bangsa enda enggo ibereken Dibata hukum, aturen, nilai-nilai nggeluh berbangsa. Ana sioge i bas Ulangen 15 ayat 12 ntah pe Keluaren 21 ayat 2, i je tangkas ikataken, maka i bas tahun pepituken, kalak Heber arus membebasken budakna si kalak Heber. Lanai iperbudak. La banci ia iperbudak teman sebangsana. Bage perentah Dibata. Dilaki ras diberu, seri. I bas teks e budak-budak, dilaki ntah pe diberu, ibebasken. Rikutken teks enda, banci saja sedekah enda, undang-undang, hukum, aturen e la idalanken bagi arusna. E maka, sieteh secara umum, Jeremia nehken kata Dibata mandang pemimpin-pemimpin bangsa enda. Amin i bas kata Dibata si isehken Jeremia, dia ngenanami kiniseran, ipenjara. Teks enda ayat 8 seh ayat 11 ndai bindu 34 enda teridah percakapen, kesepakaten, perpadanen Raja Sedekia ras kalak Jerusalem, khususna pemimpin-pemimpin bangsa enda, ersada arihna guna membebasken budak-budakna si kalak Heber, ntah dilaki ntah diberu, bagem ikataken i bas teks enda. Tentuna enda menyenangkan hati Tuhan. Meriah ukur Dibata ketika bangsa ini bersolidaritas terhadap teman sebangsana. Lanai lit kalak Heber iperbudak. Sebab Dibata enggo membebasken bangsa enda i bas perbudaken Mesir nari. Janganlah mereka diperbudak kembali, ntah pe memperbudak teman sebangsana. Sebab radu ras marenda ia ipulahi Dibata, imerdekaken Dibata, ibebasken Dibata. E maka sebagai teman sebangsa harus sitatang-tatangen, saling menolong ras si debanna. Em sura-sura Dibata, nilai-nilai keadilen, kebenaren, dingen hak ajasi selaku bangsa Dibata, enda iarapken Dibata i bas hukum aturen si isehkenNa. E maka menyenangkan hati Tuhan arah teks enda enggo ilakoken bangsa enda. Tapi, engkai maka ikataken tema perikop enda penipuan? Ya, ternyata pembebasen si ilakokenna imerdekaken budak-budak enda ndai ternyata hanya sesaat. Engkai? Kepentingan para tuan, penguasa, pemilik uang, ras pemimpin-pemimpin enda ndai, e si belinen ipakeken. E maka ikatakenna i bas ayat 10b, tuhu ibebaskenna budak-budak e. Benar. Tapi dungna erkusur ka ukurna. Ketika pikiran itu berubah dan perubahan itu tidak didasari oleh kasih, keleng ate, solidaritas sebagai teman sebangsa, dingen khususna aturen dingen hukum undang-undang Dibata, i je tentuna kepentingan orang-orang tertentu, penguasa, pemegang kendali ekonomi, uang, jadi kata kuncina. Erkusur ukurna, e maka ibuatna ka budak e jenari ipaksana gelah jadi budak ka. Ternyata, selaku bangsa si enggo ibebasken Dibata, la ipakena kebebasenna, kuasana, uangnya, hartanya, kepentarenna guna membebasken teman sebangsana. Tetapi ipakena kuasana guna kepentingenna. Kai si jadi i je? Secara perpolitiken banci siidah. Ketika Raja Babil Nebukadnesar nerang Israel untuk pertahanan kota, budak-budak diharapkan untuk mempertahankan. Ipulahi kerina. Untuk kenyamanan mereka, para pemimpin, para penguasa yang punya uang. Tapi ketika latar belakang teks enda ngatakenca makana Raja Nebukadnesar mundur mempertahankan Babel ketika Mesir datang menyerang. Jadi enggo akapna agak nyaman pulah, lanai mbelin tantangen. E maka itarikna ka budak enda, ipaksana mulihi menjadi budak. Enda ngatakenca kekelengen Tuhan Yesus Kristus, adina kin tema perikop enda ndai penipun, ternyata pemimpin Israel menipu bangsana. Para tuan-tuan makeken kuasana guna kepentingenna. Ya, tentuna secara ekonomi budak-budak enda memberi keuntungan besar man bana. Budak adalah milik tuannya. Termasuk anak si tubuh i bas keluarga budak enda pe akan menjadi milik tuannya. La ia menjadi orang bebas, menjadi orang yang merdeka. E maka, para tuan-tuan memiliki keuntungan yang besar sekali i bas budak-budak enda secara ekonomi. Em si jadi paksa si e, kepentingan, kesenangan, kekuasaan ipakena guna kepentingenna. Tentuna teks enda mpersingeti kita, warga negara Indonesia, khususna kita Moria GBKP, arah kata enda. Ketika para pemimpin tidak memegang nilai-nilai kebenaran, keberpihakan kepada si miskin, si bodoh, si tertindas, si lemah, pasti kebebasan itu jauh sekali dari kehidupan bangsa negaranta. Em si jadi i bas kalak Heber enda ndai, kalak Israel. E maka kekelengen Tuhan Yesus Kristus i bas wari kemerdekaan negaranta enda, 17 Agustus, wari kemerdekaan, i je situhuna bangsa Indonesia nggejapken uga perkuah ate Dibata si enggo mulahi, si enggo membebasken kita i bas penjajahen nari. Rikutken tema enda, kalak si enggo ibebasken, bangsa si enggo merdeka, harus membebasken, memerdekaken rakyatna secara bersama. Ula min lit teman sebangsa menindas teman sebangsana. Ula min lit teman sebangsa memperbudak teman sebangsana. Ula min lit teman sebangsa memperbodoh teman sebangsana. Seharusnya. Janah ise je si punya kendali? Ise je si punya kuasa? Tentuna aturen nilai-nilai hukum si lit bas bangsa negaranta enda dikontrol oleh para pemimpin bangsanta. Bagi si ikataken teks enda ndai, pemimpin-pemimpin Israel ras Raja Sedekia erbahan perpadanen. Tentuna lemah situhuna i je pemimpin, la banci mempertahanken kai si enggo isepakati, e maka para tuan-tuan ndai si penguasa kembali memaksa si enggo isepakati ndai iperbudak mulihi. Ketidakberdayaan pemimpin i je menjadi penyebab tidak bebasnya budak-budak yang sudah dibebaskan. Enda mbabai kita kekelengen Tuhan Yesus Kristus, e maka i bas perdalanen berbangsa negaranta, gereja terus turut hadir, memberi pendidikan politik, memotivasi ngawan perpulungen jemaat kita Moria, gelahna i bas hak politikta, khususna menentukan memilih para pemimpinta, iajuk kita. Pilihlah pemimpin yang bertanggung jawab, yang takut akan Tuhan, si memang nilai-nilai yang terkandung dalam dirinya adalah nilai-nilai kebenaran, nilai-nilai kasih, nilai-nilai solidaritas berbangsa bernegara. Si jadi perayakenna, si jadi harapenna, perjuangenna, uga maka bangsa enda, masyarakat, warga negara enda terbebas i bas penindasen nari. Banci saja penindasen lanai penjajah, tapi kai si nindassa? Kemiskinan. Ngerana kita soal ekonomi. Gundari banci kataken secara umum masyarakatta terpuruk erkiteken COVID-19 enda, rega-rega murah umpamana. Teman-temanta sebagian, ya, dirumahkan. Lanai erdahin erkiteken situasi enda. I je pemerintah, rikutken teks enda, Sedekia pemimpin rukur. E maka melala bantuan. Bantuan beras, bantuan uang ras si debanna untuk orang-orang yang terpuruk, orang yang lemah secara ekonomi. Penungkunenna. Seh kah e? Orang-orang yang pantaskah menerimanya? Umpamanya, contoh saja enda. Enda tergantung i bas pelaksana keputusen enda. Pemimpinta, pemerintahta. Apakah nyampe inanami kalak si tertindas lemah ndai secara ekonomi ndai kah kebijakan pemerintahta? Bebaskah dia? Olo pe sikit, mungkin sitik ngenca nilai-nilaina. Tapi enggo iukurken pemerintah umpamana secara ekonomi. Maka kita iajuk mengontrol se. Termasuk kita juga diajuk ikut membebaskan mereka. Moria tiap tahun la ngenca arah bahan PA, arah, ya, kursus, ntah pe arah ceramah, ilakoken pendidikan politik, membuka kembali wawasanta tentang hak-hakta. La ngenca secara pribadi untuk kepentingenta, tapi kita diajak juga untuk membebaskan teman-teman kita si memang masih terkungkung secara ekonomi. Maka diberdayakan kita, Moria GBKP diberdayakan. Kemampuanta, kreativitasta, uga kita banci menolong, memberdayakan teman-temanta, subuk secara ekonomi, kai si banci silakoken man bana? Enggo iajuk kita. Artina, kita sudah dibebaskan dari, ya, sentabi bahasana, entah kebodohan, entah kemiskinan. Kebebasenta e bukan untuk diri kita sendiri, tapi uga ka kita iajuk jadi alat Dibata, jadi pasu-pasu man teman-temanta sebangsa ras negaranta, khususna teman-temanta i bas Moria GBKP. Iajuk kita membebaskan dari kebodohan. Mari belajar, belajar. Dingen siajari ka temanta, gelahna banci ia pulah i bas, ya, ketidakberdayaanna. Secara perpolitikan, siangkai, pentar kita. E maka siajuk ka temanta, siberdayaken ka ia. Kekelengen Tuhan Yesus Kristus, Moria se-GBKP, sigejap secara tabanen dosa, kita enggo ibebasken Dibata. Itebus Dibata kita i bas kuasa dosa nari. Ipulahina kita, ibebaskenna kita. Kita orang-orang yang sudah bebas, tidak dikuasai oleh dosa lagi. Mari, arah biakta, karakterta, sicidahken, sisaksiken dirinta, siajuk temanta arah kata Dibata. Itandaina paguh Dibata, seh maka ia ngasup nggeluh sue ras sura-sura Dibata. Nilai-nilai Kristiani, keleng ate, nampati, solidaritas, lit i bas dirinta. Alu bage, secara perlahan, banci kita membebaskan teman-temanta. Dasarna, Dibata enggo membebaskan kita, mulahi kita i bas tabanen kai nari pe. E maka kita ertekad gelah banci jadi alat Dibata guna membebaskan teman-temanta. E maka la banci lang kita terus harus belajar membekali dirinta, nambahi kemampuanta, gelah banci kita menjadi orang-orang yang bebas secara menyeluruh dampar kegeluhenta, seh maka banci e sipakeken guna nampati teman-temanta. Jadi arah sharingta pe i bas minggu enda, iajuk kita, isungkun kita, uga pendapatta perbahanen Raja Sedekia ras pemimpin Israel i bas mebasken budak Heber. Ia la bujur. Sura-surana membebasken ndai, ya, mungkin sepintas menyenangkan hati Tuhan, sesuai ras aturen Tuhan. Tapi kepeken di balik si kepentingan, sura-surana, keuntungenna si jadi nomor sada. Labo keselamaten, kebebasen teman sebangsana ndai. La ia peduli. Yang penting keuntungenna em si ilakokenna. E maka pemimpin Israel la berdaya. Mereka tidak berdaya untuk ngaturken undang-undang e bagi arusna. Keputusan mereka dipengaruhi oleh para penguasa, para yang memiliki uang dan harta. Em si jadi. E maka turiken pengalamenta. Banci saja melala pengalamenta si bagenda rupana. I ja kita enggo ibebasken. Tapi banci saja langa kita ngasup membebasken temanta. Banci saja i bas ibebasken e pe langa kita merasa bebas, kita masih terkungkung, ikuasai erbage-bage situasi kegeluhenta. Jadi rikutken kata enda kekelengen Tuhan Yesus Kristus, teman-teman Moria se-GBKP, mari, Wari Raya Kemerdekaan Indonesia enda sipakeken jadi momen, kesempatan, waktu untuk kembali mengintrospeksi dirinta. Payo kita enggo bebas? Oke, kita enggo bebas, kita enggo merdeka. Uga kita i bas kemerdekaanta? Masih kah untuk diri kita sendiri? Uga dengan keluarganta? Uga dengan orang lain, teman sebangsanta, kalak musil, kalak tertindas, kalak lemah ras si debanna? E jadi tekadta, pergumulenta untuk hidup dengan damai sejahtera yang Tuhan berikan ras teman-teman sebangsanta. Ras-ras kita ngenanami pemere Dibata kemerdekaan e. Uga maka banci e jadi? Tentuna lit semangat i bas kita. Semangat kemerdekaan Indonesia enda jadi semangat untuk membebaskan orang lain dengan terlebih dahulu merasakan dan berjuang untuk kebebasan kita, sue ras kata Dibata, sura-sura Dibata. Selamat man banta kita kerina, merdeka! Mari kita ras ertoto. Bujur Tuhan, kataNdu enggo seh man kami. IpersingetinNdu kami, erlajar kami arah kegeluhen bangsa Tuhan, bangsa Israel. I ja para pemimpin-pemimpinna langa alu paguh ndalanken sura-sura Tuhan. Ajari kami, Tuhan, gelah banci kami sebagai warga negara Indonesia ngidah kebenaran Tuhan, ngidah sura-sura Tuhan dingen ngasup kami ngelakokenca. Bujur Tuhan, i bas kebebasen si enggo berekenNdu, jadiken kami alatNdu guna membebasken teman sebangsa kami, membebasken teman-teman kami, jabu kami arah kerina si banci nabanca. SampatiNdu kami, Tuhan, la lit ngasup gegeh kepentaren kami, tapi tek kami, persadan kami ras Tuhan mpengasup kami. I bas gelarNdu Yesus Kristus kami enggo ertoto. Amin. Si ras doa persembahenta. Ertoto kita. Tuhan Dibata Bapa kami si ringan i Surga, ikataken kami bujur man baNdu Tuhan, sebab igejapken kami lias ras perkuah ate Tuhan tetap nemani kami. I bas wari enda pe Bapa, iatankenNdu denga kami er-PA Moria. Aminna pe ilakuken kami secara mandiri, jarak jauh arah rumah masing-masing. Tapi tek kami enda la ngkurangi kiniteken kami nandangi Tuhan. Tuhan, ertoto kami kerna pendeta si enggo menabur firman Tuhan i bas wari enda. Kam si ersemulih man bana Bapa, pakekenNdu ia, pasu-pasuNdu ia, tetap menjadi berkat i bas pelayanenna, terutama keluargana, Tuhan, naras ras anak-anak. BerekenNdu kesehaten, berekenNdu rejeki berlimpah man bana Bapa, tambah-tambahiNdu kepentarenna, gelahna ia tetap banci memuliakan nama Tuhan i bas pelayanenna. Itotoken kami pe kerna persembahen kami, Bapa, si enggo ipepulung kami enda. Enda pe pakeken guna pepulangken beritaNdu si meriah. Janah pe si tading bas kami, Bapa, Tuhan si lipat gandakensa, gelahna erbeluhna kami mere man baNdu, Bapa. Terkhusus man kami Moria, sektor 1 seh 30, Tuhan. I bas paksa menghadapi masa pandemi enda, Bapa. Ras pe gundari Gunung Sinabung i bas kuta kami, Tuhan. Lanai iangka kami. Lenga dung Covid enda ka enggo reh Sinabung, enggo bage belas-belas kami, Bapa. Tapi mindo kami, Tuhan pegegehisa, gelah kami ngasup, Tuhan. Aminna pe bagenda kondisi si ihadapi kami, kami tetap sehat, tetap ngasup ngadapisa, janah tetap banci jadi ingan tertandai guna keluarga kami. I bas bahan kami sekalenda, Bapa, Tuhan ngajarken Moria gelah banci jadi pembebas guna jelma si deban. E maka mindo kami, Bapa, pegegehindu kerina kami Moria, gelah banci kami betul-betul sesuai bagi firman Tuhan wari enda, membawa kebebasen guna kalak si deban, membawa kebebasen guna keluarga kami. I bas paksa gundari enda pe, Tuhan, tuhu-tuhu melala tuntuten guna kami Moria. Selain kami jadi ingan tertanding untuk keluarga, terlebih-lebih guna anak-anak kami si harus belajar dari rumah. La lit kemampuan kami sebagai guru, tapi kami harus bisa menjadi guru, Bapa. E maka ajar-ajarindu kami kerina Moria, Tuhan, gelahna kami ngasup ngadapi kerinana, menjalani kerinana, Bapa. Itotoken kami pe, Tuhan, mindo kal kami, gelah secepatna banci itemuken vaksin guna Covid-19 enda. Gelah banci kami terbebas, Tuhan, kembali hidup seperti sebelum lit Covid enda, Bapa. Enda pertoton kami, Tuhan, erkelangken AnakNdu Yesus Kristus, reh kami man baNdu. Amin.